Pam swn i'n dod â ymhlant i... Wel, a dweud y gwir, dwi wedi dod â plentyn i weld Sioe Gwyn. O'n i'n, cyn dod i fewn i'r ymarfer heddiw, o'n i'n gorfod sbio ar yr fideo da ni wedi wneud o'r sioe, o'r daith yn dweithio. Felly, mae'n dangos rili, mi rydym wedi weld o dair gwaith, a mae dal eisiau gweld y fideo, so mae'n rhaid bod yna rhywbeth yn y sioe. Os mae hwn fydd i brofiad cyntaf o'r theatr, byddai'n sicrhau chi bydd o'n brofiad braf iddyn nhw a bydd o'n brofiad positif iawn iddyn nhw. Mi wneud o'n neud nhw fod eisiau gweld mwy o theatr eto. Felly dyna sy'n gwneud i'n sioe mor bwysig, un o'r sioeau pwysica dwi erioed wedi perfformio yn ei sicr.